an·ching mai dakgipa sakkirangko an·ching baksa ra·bitenga. Pagitcham Ometni janggi tanganiko niate anga chanchibewale niengachim. Aro chanchiengon uade gipin jatkosa Omete ra·pana. Aro uamangni nok a·bachengsa nang·ko angko saigrikgiparangde nitate donge ku·sikan man·angjaengjokna da·oa. Bisongde nama kattan dongjana. Namgijagipa kattararako jakkalesa segipakoba okamana, jikgipakoba okamana. Indake ming ku·sikan man·angjaengjokna. Aro indakmitingo on·tisa jipongponge doneming aganana. Na·a songsobo, golposobo, ja·su miksu atkani anga nang·na chi ra·ena, ineming re·angeming, ra·chakanie chi ra·eming, de, Omet na·a ja·su miksu atkuda. Ja·su miksuani ja·mano an·tangni chadolchin Ometni maibarangko, jakrangko, ja·arangko ipakna on·aha. Aro uko ra·pile agana, asongsobo, anga cha tarijokba, apsan Isolo bi·e cha ringdilatkani. Agane doneming, babilsichi re·angeming, cha tarigiminko ra·bae on·eahana. Jiksisade maiko aganpina. Segipakoba jikgipa ine ong·ona. Da·ode segipaba jikgipako ine ong·ona. Nang·ko angko nitatgrikan ku·sik Omet baksa agangriknaba man·jajokna. Ometni jikgipa baksa agangriknaba man·jajokna. Chiko changsa, chiko changsa, chiko changsa dake nian ong·aengjokna bisongde. Jen ten Isolo bi·eming Omet bisongko cha ringdilaha. Golpo ka·na man·jaemina jikgipa aganjokna. An·chingba i·na jokma hai. Man·a hai i·ba amingai. Omet sing·engana. Ru·ba ariaha. Namen aganbrana biaba ikute. Ru·ba ariaha. Indiba ia me·chikni ku·sikan bilongen namjanaro. Iaba me·chikrangko makna gita dakane. Ini ja·manode, re·angjok noktangona sokangna skangan jikgipan aganchengana. Aiao, ia Omet dongni daka gita dakaha namamung da·ning bisongde dakpile melia, aiao, dakpile ka·sagrikana. Segipa aganona. Na·an ong·anaba ong·janaba kajia ka·an. Da·oba angko sawarinoba na·a. De, no. Aganana jikgipa aganana. Hai an·chingba Omet dongni daka gita daknokma, dal dipete. Namnuanming, na·a man·o dangde man·arinoa, segipa aganana. Na·a saujao dangde saujanoa. Da·ode, uko aganeming, ua sal dipet bisongde ku·sikan man·grikjajokna maichi a·bachenge golpogen. Man·jana. Indakeming, daken jrip jrip donge donge bismangba ku·siktangko rakkiming ka·sagrikani kamrangko a·bachengahara. Aro uamang saigrikaniko galangaha. Aro unosa Kristoni ka·sani ning·tuaniko bate bate uibaaha ine agana. Aro uamangni janggi tangani change ong·aniko nike gipinrangba, uno Kristian ong·gipa Kristian gitalrangba aiao inmanpilana. Ia ku·sik namgijagipa manderangba da·ode namjok. Ometni jikgipani kamchi uamang bilongen nambaha aro uamang namgipa Kristian bebe ra·giparang ong·aha aro namgipa mondolio bakrimgiparang ong·e janggi tangangpaaha ine itihaso donga. Uni gimin, ia salo an·chingni nokdango an·ching Kristoni sakki ong·nade aganenga Jerusalemo. Iade bebe ra·gipao ineming aganenga. Sakprakprak an·ching sakprakprakkon aganenga. Anga Reverend-oni a·bachenge an·ching bebe ra·gipa sakantiko aganenga. Na·simangon Kristoni sakkide. Gipin jat ong·oba Ometni jikgipa Kristoni ka·saaniko ia meligrikgijagipa manderangna mesokaha aro uamang Kristoni ka·saaniko uiaha, gital janggi tangna Kristoni sakki ong·e, ometni jikgipa uamangko gital dakna man·aha. Uamangni nokdang nampajok, Judeaoba namjok, inema aganenga. Uamangni nokdang gitaba nama sakkiko on·jok. Iade maia Judea, Judea ine an·ching ia Jihudirara mondoli songaona sokaha aro mondoli ong·aha, gipinrangna namen agan rakgiparang ong·aha. Kristoni sakkirangko name rakkigiparang ong·aha. Sakgipinna agan rakgipa ong·aha. Aro gipin jat ianona re·bagiparangba, bringiminrangba, Kristoko uigipa aro uigijagiparangba nama sakkiko man·aha. Aro namgipa sakki ong·e an·ching A·chik a·song gimikonan giproangaha. 1867-oni na·simangni